Mendoza. 3 second violation on number 10. Pass to Urbano. Pass to Rosario. 10 seconds to shoot. Two points, number 18, Rosario. Pass to Urbano. 5 seconds to shoot. Foul, number 27. 7, personal foul. Substitute. Step traveling ed Abisa. Offensive foul. 10 seconds to shoot. 14. Double dribble, number 10. Second personal foul, number 20. Number 9. 25. Number 25, third personal foul. Pass to number 27 for three. No good. Number 7, Evans. 11, pass to number 25. Evans, number 25. Evans, number 23. Number 20. Number 7, Evans. Number 12 for three. 3 points, number 28. 3 points. 3 points, number 14. 2 points, number 7. Number 7, 2 points. Samson. Ay, ay. Sibol, sibol. Last minute. Foul, number 19. 26 seconds.